CHI ボーダーのショートビデオにようこそ。今日は皆さんがお持ちのリビングトラストが永住権の放棄によってどういう影響を与えるのかということについてご説明します。通常、リビングトラストはドメスティックトラストという範疇に入ります。このドメスティックトラストですね、2つのテストがありまして、コートテストとコントロールテスト。このどちらか1つでもフェールした場合は、このドメスティックトラストっていうのはその時点ですぐにフォーリントラストになってしまいます。これが永住権の放棄にどういう影響を与えるかと言いますと、このように永住権を放棄した場合、コントロールテストというのをフェールということになりまして、このドメスティックトラスト、皆さんがお持ちのリビングトラストは、フォーリントラストにその時点でなってしまいます。フォーリントラストになってしまうとどうなるかというと、そのドメスティックトラストにある、そのリビングトラストにある資産があたかもその時点で販売されて、その時点でのいわゆるアンリアライズのゲイン、含み益というのがリアライズされた、販売されて実現したとみなされて、セールスが起きたということになってしまいます。そうしますと、この、橙色の方はですね、このフォーリントラストのために、EIN というのを取得して、さらに 1040NR をファイルして、税金をトラストのために納めなければいけないという結果になってしまいます。これは皆さんにとってはですね、非常に予想外の事実じゃないかなと思います。さらに、アメリカにいらっしゃるアメリカ居住者のベネフィッシャリーにこのフォーリントラストからディストリビューションが受けた場合は、このベネフィッシャリーはフォーム3520を出して、報告しなければいけないというルールになっています。この場合、ミニマムはございません。When a person gives up his green card, his living trust will become a foreign trust, and he may end up paying the taxes on the deemed sale of the assets held in a trust. Let me explain. Domestic trust will become a foreign trust if it fails either court test or control test. When a person gives up, in this case, her green card, she will become a non-US person. If that happens, her domestic living trust becomes a foreign trust. As a result, there will be a taxable event called deemed sale, as if the living trust sold all the assets and realized gains. And it really requires that this trustee or this person who gives up her green card obtain employee identification number for the trust and file Form 1040 NR to report the gain and pay taxes. On top of that, if this foreign trust distributes assets to U.S. resident beneficiary, in other words, U.S. beneficiary receives a distribution from this foreign trust, this person needs to file Form 3520 regardless of the amount that he received, and there is a sizable penalty associated with it if he fails to file Form 3520. Thank you.